Pano ndipo Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana ochokeranso m'zigawo zosiyanasiyana kuchokeranso ku zipani zosiyanasiyana amene amafuna kuyika maganizo awo pamene dziko lathu likuyendera makamaka pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye pano tabweranso ndi Banda amene wandithu ndi mmodzi amene amalankhula pano ku Malawi pa nkhani za ndale. Iwo wandithu samabisa amalankhula ndithu motsutsana ndi ulamuliro wa Olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr Chakwera. Lonso abweranso ndi audio ina imene akuyitchula kuti enough is enough, Malawians, let's go on the streets. Si mawu a Nyasa VoiceBox koma ndi mawu a Banda amene ndithu akufuna kuwauza Amalawi. Ndi iwo ndithu audio ya lero akambapo zinthu ziwiri zitatu makamaka kulephera kwa utsogoleri wa Chakwera komanso akudandaula zakumangidwa kwa bambo Boni Kalindo ndithu amene watamvetsedwa kuti ali mchitokosi cha polisi ku Lilongwe. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti kodi lero Banda akufuna kutiuza chani ife ngati Amalawi pamene dziko lathu likuyendera makamaka pa nkhani yokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndi ife pano pa Nyasa VoiceBox sitimakuwuzani kuti chiganizo mupange chiganizo chitundu wanji. Inu zimenezozo timakusiyirani inu Amalawi kuti mukamvetsera anthu amene timabweretsa pano ndi maganizo awo. Inuyo maganizo anu ndi otani, kodi mmagwirizana nazo kapena simugwirizana nazo? Ndiyetonso chimodzimodzi ndikupemphani kuti mukhale pomwepo kumvetsera Banda ndipo kumapeto mutiwuza kuti kodi zimene anena Bandazi inuyo ngati nzika za dziko lino zokhudzidwa zimene zimakavuta mugwirizana nawo Banda kapena mukutsutsana nawo. Ndi mutiwuza in the comment section below after you've listened to Banda here on Nyasa VoiceBox. Amalawi, dzina langa ndine Banda. Dzina langa ndine Banda. Ngati anthu ena akuona ngati kuti pleading or reasoning with them pankhawa zimene nzika za dziko zikukumana nazo, bwerani poyera. Come out and tell Malawians the truth. Amalawi, nkhawa zimwe akukumana nazo ndizowawitsa, ndipo zikukhala ngati kuti dziko lino ndilobwereka. Ndimakhala ndikunena repeatedly, amayi ndi abambo, Malawi sitinapite kwa wina aliyense kuti we are looking forward to become independent state. Dziko lino ndilodziyimira palokha, lidakhala dziko lodziyimira palokha. Ndipo mmene anabwera malemu ngwazi Dr Hastings Kamuzu Banda, mzimu wake upitilize kuutsa mumtendere. He had an agenda for his own, fine. Koma, it is a common Malawian today who is struggling, and the benefits have never gone to a common citizen like you and me. Ifeyo ndamene tikukhala ngati tikufinyika, ndamene tikukhala ngati akapolo enieni. What Boni Kalindo is going through, ndikuwuzeni inu azitsogoleri, former leaders or current leaders, including you members of the National Assembly. It's about time for you to become sensible, upright-minded, muzindikire who you are and what you are and what you can do for your common Malawian. Your Excellency Dr Bakili Muluzi, this call has been repeatedly coming to you and to your desk and on your table. I don't understand why we should be seen like tikugulitsidwa kwa anthu ena kukhala akapolo. No. Your Excellency, Dr. Bakiri Muluzi,
Tisakhale ngati kuti we are being subjected to other authorities, when the fact of the matter is we are independent citizens. We are independent citizens of this Republic of Malawi. Professor Arthur Peter Mutharika, my eminent leader, my father, long time munthu amene ineyo ndimakhulupirira ndipo ndimembekezera kuti tikalankhula, tikapempha, tikadandaula, you are ready and willing to come in and joining hands with the people. Musatume wina aliyense to be on the road koma inuyo, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Join us. But we want your voice. Professor Arthur Peter Mutharika, you can raise one statement. Kuluza dziko. We have nothing to show. We have got nothing to do. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Tavutika kwa nthawi yayitali. Ndipo dziko lukhala ngati kuti silatu. Dziko lukhala ngati kuti it doesn't belong to us. We don't want people around you, Your Excellency, to speak on behalf of Malawians than yourself, Your Excellency. Siti kufuna kuti anthu amene akuzungulirani. No. No. People are calling for different names of people and they are not even ready to dutifully do what they are supposed to do. The arrest of many of us, the arrest of the Bon Kalindo, ndikhani yomwe Amalawi ikuti ikwadetsa nkhawa, ife tamangidwa, anthu ambiri amangidwa. Your Excellency, 2 have been arrested. What is it that Your Excellency is lacking? Mobilize citizenry, nzika za dziko to go and close parliament. Tikatseke nyumba ya malamulo, tikatseke state house, tikatseke Capitol Hill, and titseke parliament yiyi. It is Banda who is asking you, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Tavutika ndipo timavutika ndipo anthu amatiseka amona ngati kuti ifeyo we are enriched by yourself. Okapena timabwera kudzakhala kunyumba kumangochi ku page house. Your Excellency, ndikukupemphani, in good faith, defend us. Kalani mbali ya muntu othodwa. Kalani mbali ya muntu olira. Mukhale mbali ya muntu amene ali ovutika. Zomwe anthu ena alankhula, the people that have spoken, aliyense wathodwa akumva kuwawa. Aliyense akulira. Ndipo Amalawi ambiri, Your Excellency, ngati anthu samakuwuzani, if people don't tell you, ndikutsimikizireni, they don't wish you well. They have no goodwill. Koma ndikutsimikizireni, Your Excellency, many eminent citizens of this republic, they love this country and they love you well. They love you so much. They love the nation and they love the people of Malawi. And with people like you, Your Excellency, Malawi can be another country. Dziko can make significant progress. Koma, the people around you, tangu asianikaye for a short while. Mulione mene dziko lingaendere. And hamina kuzunguliraniwo. Ndikunena zindizoona, if we are the people who are outside here, kuvutika. And this message must come to you, Your Excellency.
Itanani anthu mukhale nawo and speak with them. Komanso on your own, Your Excellency, taking a lead. Kupita kamaona Bon Kalindo. We have nothing on our table. Tilibe ngakhale china chilichonse chokuti titopanga. Palibe chimene tili nacho. Koma Your Excellency, titseke nyumba ya malamulo. Panopo, we must close parliament. The people that are in the National Assembly, they want to abuse the Constitution. Infringement of the law. Rezin Zikamanda, you are the Chief Justice. You are the Chief Justice. Don't abuse the law. Bambo Rezin Zikamanda. Bambo Rezin Zikamanda. I am not pleading with you, but I'm telling you the truth. Don't abuse the law. Don't abuse the Constitution. Don't infringe the rights of the citizen. Rezin Zikamanda, you are the Chief Justice. Don't abuse the law. Let us respect the Constitution of the Republic. The Constitution of the Republic of Malawi must be upheld and respected by yourself. This is very unfortunate, to circumvent the law. For what? Just because you're playing appeasement. Appeasement to who? Who pays you? Who employed you? Mawawa mwagwire ntchito, mwagwiritse ntchito ndikulankhula ndine bile Banda. I am the one talking as a citizen. I have no other power than being a citizen of this republic. Inuyo, consider yourself as an employee. Munalembedwa ntchito ndi ifeyo because of tax. One tambala yathu matters most to you. Justice Resilience Commander. Musalole constitution ya dziko la Malawi. Musalole nyumba ya malamulo kupanga zimene wakufuna because you want to play an appeasement kwa Chakwera. Who is Chakwera after all? Who is he? You are the key player, Justice Rezin Zikamanda. You are the key player. Komanso ndakandi kukupemphani ineyo bile Banda as a citizen. Even if today Justice Rezin Zikamanda you resign, it effectively means you too have you have played a good role for the nation and for the interests of Malawians. On the same, we don't want Gotani Hara to be holding that public office. We don't, as a citizen, I will not be a happy person. If anything, if today, ngati tsiku la lero, pa 4 April, Bon Kalindo will remain in jail without being released. A Malawi, let us collectively be on the streets. Ngati many fellow comrades azibambo ambiri ndi azimai ambiri akulankhulira. Akuluza dziko muchoonadi. Akuluza dziko muchoonadi. A Malawians zanga kwina kulikonse kumene muli nzika za dziko la Malawi. Onetsani chikondi chanu. Kaya simungabwere kwina kulikonse, but by the fact that you walk out into panga stand up. Kungo kaima panse olopena pali ponse kandi kumunda kandi wherever you will be. Tell Malawians, enough is enough. Enough is enough. Chakwera has failed Malawians. Chirima, we don't want you. We don't want you. You proved to us that you're not worthy to lead Malawians. The way you demonstrated yourself, the way you've behaved yourself, you've conducted yourself with due respect to Malawians. You have not honored the citizenry.
A Malawi, Chilima abused the status of a citizen. Sana tilemekeze ife nzika za dziko. Ndipo inu ndine nzika za dziko. Mphamvu za dziko lathu lili mu constitution yathu. Constitution ya dziko la Malawi is far more supreme and above anybody. The so-called members of parliament, amene akufuna kuti akhale ndi mphamvu zonse zoona ngalamulo, let them demonstrate. And Malawians, let us dutifully do all we can to defend the constitution of the republic, because that is what matters most for you and me. Inu ndine mphamvu zili mu malamulo a dziko. Lichifukwa chake ndikuti justice resumes zikamanda. Don't abuse the constitution. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, come in to joining Malawian. Make a public statement. Auze na Malawi what Bon Kalindo is going through and what many of us are going through. Kumangidwa kwa ife, ndi kumangidwa kwa Bon Kalindo, kumangidwa kwa anthu osiyana-siyana. It is very unfair and unfortunate for this country. For this country, it is very unfair and unfortunate. Malawians, let's come out. A Malawi, let us stand up. Zomwe anthu ambiri akhala kulankhula. I have one comrade here. His name is Singi or Cindy. Sindi kutaka kulipita nthauzira bwino koma ndakunyadirana chimwene. The way you have spoken with a genuine concern for a common citizen. Mwalankhula mokhudzidwa ngati nzika ya dziko. Ndipo tonsefe tinayenera kutsatira mawu ngati amenewo. Chimodzimodzi, there is another gentleman. Ngakhale sana zitchule dzina lake, koma I felt very much indebted with him. Wonetsa umunthu chifukwa wabwera ndi kulankhula mmene wapangira the narration, mmene wapangira narrate nkhani zonse, mmene zinthu zonse zidakhalira. Malemu Bingwa Mutharika mzimu wawo utse mu mtendere. Malemu my Joyce Banda. That other gentleman in the United Kingdom, the late, many adafunsira mafunso. That is it Ghanaian person anapanga raise important critical question. And this country, tinenokhala ndi professional media people, akozo kumapanga analyze and critically assess the public environment imene dziko ilili. Ndichifukwa chake ndikuti media is very critical. Media is very important. We need members of the media to be with the citizenry. We need different people azibusa kalani nafe. If we have nothing, tilibe china chilichonse. Ndipo tilibe ngakhale ndalama, which is why ndikupempha anthu akufuna kwabwino. Ndimalizira ndi inuyo, members of the diplomatic corps, beginning with the British government. British government, repeatedly I've been mentioning about British government. Take serious note. Take serious note. I am not speaking this for your appeasement, but you are here for Malawians. And we citizens are there for you. The British government, you are here for Malawians. And we as the citizens, the constitution and even the law, we are supposed to coexist. We are supposed to engage in one another. Members of the diplomatic corps, the United States government, European Union, the German government, Angerezi, Agumangala and the United Kingdom, and Haku Germany, the German people, our comrades in China, the Chinese people, the Chinese embassy, come in,
Lend a hand, support us financially. We need to do what is supposed to be done than just being too idle. The Japanese ambassador, the German embassy. When we go to Lusaka, my comrade Hakainde Hichilema, all your effort, your commitment, lend a hand. Hakainde Hichilema, give us your support. Give us a hand. Tuonani Hakainde Hichilema, the arrest of people like Bon Kalindo. I am very confidently sure you may not be a happy person, or you are able to see, or you can alert all other international diplomatic corps or members of other diplomatic mission in this country or other or outside the country. My comrade, Julius Malema. My comrade, Chamisa. It's about time for all of us collectively to stand up. What is happening to Bon Kalindo? Take serious note, fellow colleagues and fellow comrades. What is happening in Malawi is the worst ever. And we don't want Parliament to table or even to think about it. The bill that people are talking about, that's the coup d'etat, a serious coup, a coup. Imminent Hakibanga play around. What is it for? What is it for? Mwajiandalama makuta, mwazikundikira zambiri. Who were you, Reverend Chakwera? Who were you before? And who are you today? Can you make an assessment of yourself? This is a statement to fellow Malawians. This is another statement to members of the diplomatic corps. Let us not allow Reverend Chakwera to continue leading this kind of life. He is abusing his status and he's abusing we Malawians. He has abused us enough, and enough is enough. A Malawi tendidzuke zomwe zikuchitika kwa munthu mmodzi nzathu tadutsamo ndipo tikudutsamo tikumva kuwawa tikufinyika. Ifeyo ndife nwake adziko. Musadibange treat as if we are foreigners. No. The Japanese government, members of the diplomatic corps, Zimbabweans, all other foreign mission, it's about time to begin protecting and defending citizens. Nzika za dziko. Chinthu chikamachitika. Diplomatic mission plays a critical role inayobiri Banda ndimanena repeatedly. When I'm talking to you, members of the diplomatic corps, you have a bigger responsibility. You have a bigger role to dutifully defend a common citizen and to engaging a common citizen. And we too, we are supposed to coexist with you. And we are supposed to hear from you. We are supposed to hear from you because of the unfair and arbitrary arrest of different people. Is Malawi a free state? Malawi, the dziko lomango mangana. Warrant of arrest every other time. Keep on arresting people, arresting and arresting. Is Malawi arresting in a free state or Kabena? Malawi is the unfair state just to keep on arresting individuals. Malawi, let us wake up. Malawi is not an arresting state. Dziko linosomla manga kali kumangana A Chakwera ndamene anayenera kumangidwa more than anybody else, alongside Chirima and his other colleagues. Malawi, it's about time to arrest the entire National Assembly. Ngati Malawi simukulemekeza lamulo la dziko. Constitution must be respected. Respect the Constitution. Respect the rule of law. Comply to the rule of law.
Right Honorable Atupere Muluz, can you stand up and joining hands with the citizens to walk with the people on the streets? Right Honorable Atupere. Ndipo, Dr. Dalitso Kabambe, I'm very confident, proud of you. A statement from you, or even joining hands, or even rendering a support, would be far more important. Dr. Saka, Brighton Saka, all other key players joining hands now. We need to see Bon Kalindo out now. If today he remain in custody, that speaks volume that Malawi is a police state. Malawi is a police state, but Malawi is not a police state. Malawi must be, it's a free state. It's a free state. Let MDF and the police coexist to release Bon Kalindo and make Malawi a free state. Malodi blogo asama pange zintu zachisawawa ngati zimene tikuziona apazi. Roadblocks, you are not there to arresting individuals arbitrarily, unfairly. Create citizens and give room to citizens. Malawi is a free state, not a police state. We are not a police state. We will never be a police state. Let us enjoy our rights as citizens of the Republic. Can all colleagues be interpreters? Because coexistence takulankhula kuntundua dziko kufotokozera many constitution ilili. What is it that is in the constitution? Just like many amalankhulira tsikulina, Dr. Dalitso Kabambe tsikulina, he was able narrating what is in the constitution and what is in the economic policy. Chimodzi, people like Right Honorable Atupere Muluz, Right Honorable Dr. Brighton Saka, you've been there narrating what is there and what is supposed to be there. Continue to defending Malawian. Can we work together? Ndipo ndisaone and en akuchingani. Former President Professor Arthur Peter Mutharika, former President Dr. Bakiri Muluz, and all other heads of states and other leaders must be supporting this call and the cause that we can lead the process so that we can support one another. May God bless our country, inshallah, inshallah. Let this country be protected and defended. A Chakwera, you are not mandated. You have no power. And you are the person to be arrested. There is a lot that you have done. There is a lot that citizenry have been subjected to. You have subjected Malawians to a lot of cruelty. A lot of cruelty. You have stolen enough. And you must face it. Thank you.